Kim khawng kisa nawn lo in ah, July kha kim khawng kisa nai lo in ah, van a sang bel a ciang hih theihte hi hangin ah hun nei mah bangin tuni in ah Jesu hong suah phawk kikna hi ci a thak a i lungsim sungah i lungsuahsak ding thupi sa ing ei. Kai le pau a puai lamet kawmin tuni Pasian kammal i sim zelzel ahi. Mai hong i sim lai ding, mai lamah hong pai ding hunte hong i sim lai ding, simkhawm nuam hangin maw. Leitung lungdam Topa hong pai tua ahih manin ah eite dingin ah a lungdam huai mahmah, mihingte dingin ah a lungdam huai mahmah. Pasian thei semsem, thu mu semsem leng a lungdam huai semsem. A thei lote hong lungdam huai zaw veve. A thei semsemte dingin i theih ta tantan in a lungdam huai mahmah thu maw. 77 vasian mah bang a kilamdang hiam cih leh ma khatna ah ama lian ko tungah a cih pen 77 vasian bek om ahih manin ah, Isaiah lian 9 a neu 6 simkhawm ni maw. Bang hang hiam cih leh eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama lian ko tungah ukna om ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Halleluiah. Ama lian ko tungah ukna om ding ci ve. Hih lai-ah bu khawng, galkapte khawng za nei, ring nei peuhmah, i tak ciang za thu nei peuhmah. A lian ko tungah mah bangin tuni in i Pasian ama lian ko tungah ukna om takpi a, hih thu pen a theih tak ciangin ah Christmas la leitungah minthang mi a nam pau nam kim ciatin a leh 1719 a Isaac Watts in a phuah Leitung Lungdam Topa hong pai. Mikang la Joy to the world, the Lord is come ci a, Leitung Lungdam Topa hong pai ci a, hoih a sak mahmah na phuah la pen Late 98 sung, gunte aw na khut beng, mualte aw lungdam in la sa un. Topa hong pai, leitung uk ding pa hong pai ci a, hih phuah tapa a na phuak Leitung Lungdam Topa hong pai ci a Isaac Watts in a phuah la pen tuni ciang dongin ah ei Khristiante lakah Topa Jesu pen Tapa la hi in ah, Kha Siangtho la in, Pasian na hi lailai viau a cite dingin ah thu mu huai sansan, lungdam huai sansan hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hiam cih leh ama lian ko tungah ukna om takpi mah a, hih Christmas huam sungah Malaysia bang, Malaysia tawnten in maw, India zong hi, India tawnten, India pen Hindu gam ahih mah bangin Hindu biakpiakna gam hi, Malaysia pen Muslim gam hi. Ahi hang hih Christmas kha tak ciang Christmas decoration ci-in ah nasia takpi in ah inn sungte ahi zong, hall te ahi zong, tu ciangin ah mall te ahi zong, khuapite a zem mah bangin hih Christian gam America gamah zan bang hi biakinn kimah nasia mahmah in ah amau Christmas Advent a kici pen, Christmas Advent pen a neih tawntung a, nungkum zong pen saupi tak kilut thei lo in huang sungah zan zong ken zong saupi tak ka na lut thei kei a. Hih lai-ah resort ah a mawtawte uh nusia hong kaite na le a mawtawte uh nusia tua mawtaw hia Main Street pana hong lut to. Tu ciang hia 121 pana lut pi bang a pai ni bang kual tai kual tai na veng teng uh a Jesu hong suah phawkna a um tawh a um lo tawh puante uh le music tuamtuamte uh tawh mawtaw neihsa a hoih nono tampi tak kizem in ahi tak ciangin ah a um taktakte zong, a um pha lote zong, ama liangko tungah a um lote leng ukna na hih thu in uk zo takpi ei maw ci-in ah ka lungsim ah thak suak hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ama liangko tungah ukna om takpi a, aana kici om takpi a, lamdang thulakpa i mah bang lamdangin i Pasian pen hih theihna tawh kidim in amah a um het lo, Jesu pen a um het lo, amah hong pai kik ding zong Gumpa Tanpa Pasian hi ci a um het lote na leng in amah hong suah hun pen rehearsal ci dih maw, amah hong pai nading phawkna ahi zong bawl in sum le pai tampi tak America gam bang tun i veng ciat thei dih bang maw, na inn uh ei bel Mangkangte bang zem zo khol ka ngei. Khangnote ni a zem bangzah bei a kum lui khawng a puah kik zel hi va. O bang zong kum khat ai milmial ka bawl uh 400 val bei ziau hi na. Eng kum nih kum thum mang ung. Hoih taktak a kizem tu, i tunai a hi Paragon neipa bang bel senpi lo le kilawm in maw a thu a zang na. Paragon i nawk Ciang a bel khuapi te zia zua tua khuapi te zei zei cih bang tawntung ven maw. Hih zan bah kim tak ciang hih Paragon ma i paina. Tuate khong pen a tena, Jesu suah phawkna a tena bei di. Tena Malacca gam khua, hih Tulsa khua sungah a tena bangzah bei di. Hih Sapul pa pen Kawlpi khua din tuah leng nat ciang tawh kibang lel lai ve. Kawlpi a ten din tuah dan Kawlpi a thei tek ding ciang a nat ciang khua neu khat hi. Hih Sapul pa khua sung in ah zan nitak ah a bei dite, an a bei dite ka tuat tak ciang Jesu hang a, Jesu zong um, zong um taktak zong om dia, a um pha lo zong om dia, a um lai lawm zong om dia, huanglumna zong om dia, ahi zong bang peuh, bang peuh ahi zong in ah a um lote na leng ama liangko tungah ukna in tua in hong tuam takpi leitung pen. Halleluiah. Halleluiah. Denin ah Pa Ding Mang in ah nupite tawh ka thunget uh a, amau in pen khua zan khin pian in zong kinawh pian zong, tam gen lo kei le zong i deihna zong pen tek la vei gen lo a, kicing mah gen veve. Tukum la kizo mah dih hi. Ina man nong tuat hi ken siasak hi. Nung kigin ni in ah Sia Sangpi bang lim gen mah men Zangkong ah Thantlang khuata piang Joshua Van Biak Thang maw, Van Joshua Van in ciam ni maw min tan. Second 26 ka ci. Minute lam cing zo lo. Leitungah Asia mi laka champion a ngah khangno pen America gamah khangno nihna a kiciamteh. Hun ka gen nopna hi, hun a thupitna. Mi khat thakhat a sihvat nading pen second khat in ah thautang a lut ciang si a. Mi khat leitungah khangual tungah leitung tadensa in TV ah cawng hi a, ahi vangvang nading ah second 26 sungah hih pa pen minthang ahi. I Chin mipa hi, i Khamtung Mualtung mipa hi. Ei, amah thu a gen nuam hi keng. Hun a thupitna ka genna hi. Tun Christmas zong tuk kuan e, kum bei kuan li e, thunget zong kisam lo kei e. Kua thungetsak a nute, siate thunget zong kisam lo kei, biakpiak zong kisam lo kei, sumpi piak hol lo hangin a lulua kum thak a kimuak ti e ci. Mihingte pen kei zong ci thei khat thei kai ve. Ahi, hih kikal ah kum thak le kum lui khen kikal ah bangzah second 26 sunga dollar teng 3, 30,000 le 30,000 letsong a ngah pan. Dollar in, America dollar in, teng 3, 30,000, 30,000 a ngah pan ah second 26 sungah i banna hoih ngah ahih leh Pasian laptohna in tua zong Jesu upna sungah ama liangko tawh upna in Pasian a laptoh nop mite singkung lo pan a leng. Lo lai tuipi, suangpi, mualpi, kidem in ham uh hen, halleluiah. I Pasian pen bangzah lun phat ta kei hiam, halleluiah. Halleluiah. I theih loh laitak na lengin Pasian in. Khai le. I Zogam nuntakna tawh, Zogam context tawh gen ni, America context tawh gen zel ni. A tamzaw Zogam a om ahih mah bangin. Tuna Tedim panin a gamdang dongah nausuakte bang om tak cianga, ngiaumi inte, gulut inte, muinam inn sungah ak khawng en kei vo, satbeh khawng kam kei vo kici ahi ve. Zogamah ko tate ciangciang pen pia lupna kibawl a nu le tang et lo, a pa mah ak sung tuisa kilol em cih taka in inn sukte khun mang. Oi, om tuate cidam veve. Pasian in ukna, leitung ukna neih zia gen nuam hi ing e. Halleluiah. Sawltak a lian 17 a neu 30 ah mihingte in bangmah theih loh hun lai-in Pasian in mawhsakna la kei hi. Mai medo kala phia te ken hi a muh ma tha uh. Mihingte in bangmah theih loh hun sungin ah a tatsia phial zong, gu a ne kha phial zong Pasian in sisak lo hi ci hi. A yang a theih khit tak ciangin ah tua pen a zizu to hi ci. Tua man Pasian in i theih lo, a theih lo Pasian a theih lo te tung na lengah ama liangko tung ukna maimah in ah i Zogam a suakte le leng lo pana suak in ah temta kician zong kua lo in no laka na mu kha la maw tu laka suak kha. A nute in bangmah vei lo, sia wan wan suai nal suak kha lo ai cianga a pasalte uh nal sia zang mah hi la. Tem kician zong pua lo in a tu ton tana a ta nute uh lai tan in tawh khat an to zo vat lo ni ci leng maw, puat puat ni ci leng na mi kan bawl sin uh a. Tuate hong pen dam in ah a khan hual lak va dam ve mai in ah, tuisik kician zong, an lim kician zong nek lo a khan sa mi tu ma om. Tua pen Vantung Pa Pasian, lamdang thulak Pa, vanglian Pasian, ama liangko tungah upna om dia kici pen tuate dong a uk Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuisak mang 19 pawl, degree 19 pawl a vot ci le, vasate a koi ci nam maw? Homeless te a koi ci nam maw ci ka lungsim om e. Tuate dong a Pasian tavuan a la i Pasian Jesu hi e. Bethlehem a hong piang Jesu hi e. Halleluiah. I Pasian phat hi e. Halleluiah. Tuni i nuntakna zia khong, Kawlgam nuntakna, Zogam nuntak zia khong i et tak ciang i lai-ah i nuntakna tawh kikhai mahmah. Ei zong Pasian in hong kep zia le i theih huh loh hun laitaka Pasian hong kep veve. I theihna munah misia, mi gam thupi tung leng zong Topa'n hong kep veve, hong kep ziate ahi zongin. Tua kei leh Zogam khuata tak pana piangte gambup leitung i theihpih khop a minthang veve cihte khong ka ngaihsut tak ciang, hihte khempeuh i Pasian sungah minthanna le vangliatna khempeuh om hi e. Halleluiah. Gualzawhna khempeuh om hi e. Tua ahih manin ama min in lamdang thulak Pa, vanglian Pasian, tawntung Pa, nopsakna kumpi kici ding hi, ci-in ah Isaiah in ah Jesu pian ma pek a na genna mah bangin tuni in ah Mary a kici pen Lai Siangtho ah mun sagih ah, i Lai Siangtho thakte mun sagih ah na ki-at sukin mipilte na ciamteh. Hih Mary Jesu nu khelkhel pen, amah pen mi lung bang i ci hiam aw, mi zaidam le Pasian a deih a lungsim siangtho ci. A guppi mite nin mahmah, mawh nei mahmah ahih manin, amah theih lo lawki mite, Pasian a piangsakpa theih lo mite, gan tawh kibang, bek kikpak ni. Topa i sung suah laitakin i ngiam dan, siavuante a kiang om leh tu bawngzun le bawng ekte le gan ekte tawh nak ngiau mih zen sinte maw taw. Mary lah ngiau mih sinte, a tano lah ngiau mih mah sinte, gulut mah sinte, i kamin gulut kha mah sinte. Ahi hang tuate dongah Pasian vangliatna na kha vai na tuate dongah i Pasian ama liangko tungah upna le vangliatna, zatui nam ci dai zong, cina nam ci dai zong, pilna nam ci, kepna nam ci dong ahih manin i Pasian in a lu pan a taw dong, a mong khat pan a mong khat dong a nei Pasian, tua pa hong suak tun Bethlehem ah hong suak, a phawk kik hi hang e. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Mary pen amah Mary tampite lakah Topa dia lungsim siangtho kici hi. Hau bel zong kici kei a Lai Siangtho in. Pil bel zong kici sak kei. Topa dia lungsim siangtho. Numei khempeuh lak pana, Luka sung bangah numei khempeuh lak pana thupha ngah nu Elizabeth na gen tak ciangin ah, Johan nu Elizabeth na gen tak ciangin ah, nang pen Mary aw, numei khempeuh lak pana thupha ngah pen nu na hi ci. Halleluiah. Tuni na om uh beng kheukheu la, kei mi khempeuh lak pana thupha ngah pen pa, thupha ngah pen nu ka hi ci sin ua leh, ei hong Mary suaksuaksak nawn lo ding. Khat, nih, thum. Mi khempeuh lak panin ah thupha ngah pen pa ka hi. Bang hang hiam cih leh Jesu tu sunin a thakah ei sungah hong suaksak leh Jesu nopna, tua vantung nopna, Christmas nopsakna a thakin Topa in hong buang ding. Halleluiah. Lunggimna pan lungnopna hong buang ding a. Tua ahih manin ah tu cing a ngiam mahmahte laitaka tadawngsa homeless te lakah kilang a, tua ciangin ah tuucingte lak a kilat mah bangin vantung mite a siangtho, mi siangthote lakah na kilang a, tuate kawmkal panah mite nuntakna, a leitung nuntakna mahmah zong i la tom lo ci hiam cih leh, ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi zong hong gum. Hih leitung gimna lianpi hong thuaksak ngei lo ding. Ka kha bek ka vantung tun nading ka kha bek hong gum hi lo. Ka leitung pumpi mahmah zong gum i Pasian Jehovah Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Bethlehem ah hong piang Jesu. Tuni in ah tua Mary numei, Mary min nei numei ama hun lai in ah sagihte lakah Jesu nu Joseph zi Mary pen Jesu i Pasian hong suah nadingin Pasian zang. Tuni in ei zong i ngah nai loh Pasian kiang pana nopsakna, lungnopna thuphate, i lunggulhgulh thuphate a namnam in gen khin zo kei ni. Tua ngah thei ding i lungsim sungah siangtho a Mary dana i lungsim ah i suaksak leh tuni Pasian in ah a lamdang takin i pawl sungah, i innkuan sungah, i mimal nuntakna thakin na sem ding. Halleluiah. Halleluiah. Moses in Israel mite a makaih ding ciangin ah thukham 10 tawh Israel mite na makaih. Thukham a lak ni tampi tak puk lo in ah zui zo lo. Tua ciangah paito paito zel in ah thukham lai nei ciang tampi tak in zui zo lo in sih lawh zel in, Abraham kiang bangah zong vei le takah, thilkimna bangah Moses kiangah vei le takah Israel mite na pial kei uh leh kong thupiakte, kong ciam gam, Kanaan gam bang pen zuih ding tampi tak na gen tangtang ahi ve. Kanaan gam a luah a luh nading mawk zuih pai ngiau a, makaite ciah zui a pai menmen a, mittaw lam pai banga ngah ding ci lo. Na hih leh, na sep leh, na zuih leh, vei le takah na pial kei leh cih vive a om ahi thuciam lui ah, Lai Siangtho lui ah. Ahi zongin hih lai a suakta tam peuhmah lo in ah, suakta tam peuhmah lo in, hih Bethlehem ah Jesu hong pian lian tak ciangin ah, Judah mite mah bangin Gentile mite in upna tawh hamphatna ngah hi ci. Halleluiah. Tua hi ei hamphatna khut beng ni. Halleluiah. Hih Bethlehem ah hong pian tak ciangin ah, a thukhamte hi nawn lo in ah, upna tawh, upna tawh Gentile mite zong Judah mite mah bangin ah Abraham gam a luah theih nadingin ah upna tawh, tua pen Jesu Bethlehem ah hong pianna hangin ah, i Topa Jesu Bethlehem ah hong pianna hangin hamphatna tampi takin i nuntakna sungah kingah a, Galatia lian 3 a neu 8 ah, Judah mite mah bangin Gentile mite upna hang mah tawh Pasian tawh kipawl theihna le Pasian bawl thu, Abraham tunga lungdamna thute, thutakte ahi zongin gamluah khawm hi ci. Halleluiah. Khuahun a kici a vot a sate pen khat veivei in a lulu a ci mai ni, amau hun zui a hi suahsa in a hong tungsa hi. Khuahun a lum le a sa, winter cihte, summer cihte ahi zong tuamtuamte, Noah i hun lai-ah Piancil a lian 8 a neu 22 ah, leitungah khuakhal hun ahi zongin, phalbi hun ahi zong, a sa ahi zong, a vot ahi zong, veng nawn lo ni, tua ka paisuaksak hi a kici pen, tua ama liangko tungah ukna aana nei pan hih leitung khuahun khempeuh zong ama khut sungah ukna aana om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah leitungah Mika in na gen, Mika in na gen hi. Mika lian 5 neu 2 ah, Isaiah in mun tampi ah na gen hi. Isaiah lian 7 a neu 14, Isaiah lian 9 neu 6. Tua ciang kamsangte in, tanglai kamsangte in a banban a hih Messiah ci a, Hebrew ten Messiah, Greek te a en ci hangin i siam lo hang, Khrist ciang sathau nilhpa, ei kam la sathau nilhpa ci leng a kikhial lo pen hi na. Tua hi a Khrist a kici Messiah sathau nilhpa kici pen tangtawng pek pana lamdang thulakpa vanglian Pasian ahi na. Noah i hun lai-ah a kem a, phalbi ahi zong, khuakhal ahi zong, a sa a vot a bawlpa Pasian, ama liangko tungah tua hun dongin, Noah i hun dongin ah ama liangko tungah khuahunte le ukna aana vekpi in nei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah leitungah tuni ciang dongin ah hih Christmas thuam ah inn puahna, khuapi puahna kici pen, budget pen a lom a lom in ah a tam bei mahmah hi a, tua pen a umte bekbek maw, Jesu Pasian a cite bek maw, Jesu Gumpa le Tanpa sangte bek maw, Jesu pen Pasian Tapa a cite bek maw, a ci lo. Khristian ahi lo mi tampi tak na leng tua Bethlehem ah hong piang i Topa Jesu in ama liangko tungah tuate khempeuh zong a vekpi in aman uk a control, remote control ama khut sungah om mang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah amah hun nuam khat in ah, leitung mahmah in hun nuam khat in hong la in ah, Isaiah sungah i simna mah bang, ama liangko tungah ukna om ding a, ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa kici ding hi, ci-a i genna mah bang tuni in ah mihingte nuntakna sungah i hong bawlpa Pasian i kalsuanna sungah ei et tak ciangin ah, Mary nuntakna bang hangin numei tua hun laitak ama khangual min kilo sagih bang om a, ama sungah suak khelkhel hiam cih tak ciangin ah, Topa ding a nuntakna kiphalsiam mi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa ding a hau pen zong kei, a sum le pai kitawite le bank account sila om zong hi tuan kente. Kizem zong a siam pen hi kente. Ahi zong Topa ding a nuntakna a lungsim Topa ding kiphal tak a om tak ciang, kei pasal tawh lumkhawm lopi in bangci bangin naupai thei peuhmah ding kei hiam, vantungmi Gabriel kiangah ci. Hi lo hi, Kha Siangtho in nang gaisak hi ci-in a nuntakna kiphal hi. Tuni i Pasian Kha Siangtho in na nuntakna hong sukha ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i deih lai hunte ah Topa Pasian bangkim ah Christmas te hun sungah ei zong i Pasian khatvei i no suahsak kik leh, tangtawng pek a kum 2000 val a suak khin i no suahsak kik leh ei a dingin ah lungdamna lianpi piang hi. Halleluiah. A maimai a i koih leh khamul sau Judah tangval bang hi lel hi. A hiang ka Pasian hi. Tangtawng pek a hong pai leitung nuamna ding, leitung mawhna khempeuh puakhia ding. I leitung lungdam Topa hong pai a tangtawpna bang ciam? Hong hehpihna thupha belin leitung hong ding hi. A minthang siangtho nihna mi khempeuh kitheisak hi. Mi hi lo. Mi khempeuh theisak hi, mi khempeuh theisak hi. Mi khempeuh theisak ahih ciangin leitung in ah hih Christmas hun nuam, December kha hun nuam pen aw, um ta kei leh Jesu hong suah kha, Jesu hong suah kha ci-in ah nop citaka bawl hi. Mi khempeuh theisak a, mi khempeuh theisak. Tuni in ah a lamdang Pasian ama itna tawh hong hih tak ciang nung ciang mawhna a khan loh nang lingin bawlsia lo ding, a phat lohna a pha belin ling koi a kimu hiam cih leh Piancil lian 3 a neu 16 pan 18 ah, Adam aw, no thumang lo, no nupa singgah le no adingin ling le tiak hong piang ding. Natna namkim, lunggimna namkim, sihna namkim. Tuate hong kinawk veve, tua ling le tiak in eite tuni ciang dong nawk kha. Ahi hong tua ling nung ciang mawhna khan loh nang lingin bawlsia lo ding. Tua ling namkim gen ni ci leng bang lim a mah ia, tu laitak lungkhamna ling tuamtuam le om ahi ve. Mihingte nuntakna hong sun thei tampi tak om hi. Nupa kawmkal lim le na i hun ukpa gen i ven ko. Nupa kawmkal phone a hun lapa kisan lo man a ling mah hi ahi ve. Ahi hang tua ling bel neu mahmah le le. Natna lian, sihna gilo khawng bang ciang ling mah ahi ve. Tua pen Piancil lian 3 sunga Pasian in Adam le Eva pana a suan le khak khanggui khempeuh note adingin ling le kiak kong pokhawmsak hi. Ding hi. Bang hiam cih leh gulpi thumang na hih manun. Tua ling le kiakte hih laitakah laphuakpa Isaac Watts in hong phuah kik tak ciangin ah, nung ciang mawhna tangthumna, nung ciang mawhna a khan loh nang lingin bawlsia lo ding, a phat lohna a pha bel bawl pha ding Jesu hong pai hi. Halleluiah. Tuate khempeuh tua lingte pen sukha lo ding lo, hih laitakah lim om zihziah ding a, Bethlehem ah Jesu suak ka lungsim ah om lele, tua palen, man palen a om zihziahte sik phei ding ni khe, mawza suak ka ding, sik phei ding nong sun lo ding ci lo ahi ve. Kawlsek ling, sialtal ling e, Topa Jesu a kikhuksak lingte sikpim neuneu taka kiphut zihziah ding en, tua i mawza suak ka ding sik phei ding, tua lingte nong sukha lo, hong sun lo ding, liam lo ding ci lo ahi ve. Tua lingte, natna ling, sihna ling, lungkhamna ling om khempeuh pen nawkzawh nadingin ah Bethlehem ah hong suakpa na eite khempeuh tha hong guat tak ciangin tuate khempeuh Khristiante adingin nawkzawhna tha. Tua leitung lungdam Topa hong pai i san leh, Mary ba i san leh, tuate khempeuh pen nawkzawhna ama sung bek a om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah leitung nuam nang Jesu mang hi, mihingte la sa hen. Lolai tuipi, suangpi, mualpi kidemin hamu hen. Late 98 ah. Leitung mi khempeuh aw, Topa tungah lungdamna la sa, lungdamna aw gingkhiasak un, phatna la sa un la. Laza lasakna tawh Topa tungah phatna la sa un la, laza lasakna le la ngaih tawh phat un la, pengkul le sakhi tawh. I tum zel ei maw? Pengkul le sakhi tawh Topa kumpipa mai-ah lungdamna gingsak un. Hih lai-ah tuipi le a sunga om khempeuh aw, awng un la. Leitung le a tunga teng kite khempeuh aw, la sa un. Gunte khut neih bang bawl leuleu e, tang 9-na. Gunte aw, na khut uh beng un. Mual liante aw, Topa mai-ah lungdamin la sa un. Mualte la sa sak e. Gunte a khut beng sak e. Bang hang hiam cih leh leitung uk dingin amah hong pai ta a, thumanna tawh leitung mite ahi bangin thu khen ding hi. Halleluiah. Tua in ah tuni-ah ei lop Jesu tung mah hi, thute khempeuh tung ahi. Halleluiah. Bangkim ah tuni in ah leitung nuntakna a kipatna Jesu mai-ah i thumang ding Jesu mah hi e. Halleluiah. Bang e, ei tate ahi kei, i zi birthday zong, i pa birthday, i pu birthday zong, tekei tano birthday zong in ah bawltak mah hi. A hiang tuate khempeuh sang in ah independent hong ngahsak Kawlgam ahi zong, America ahi zong, tute suah ni bawltak mah hi. Tuate sangin ah Jesu a um suak hun a ba birthday bangzah in thupi hiam? Leitungah ling le kiak lak om mah ta se leh tuate i nawkna nawkzawhna tha hong pia ding pen i Topa Bethlehem ah hong suak Jesu Kha Siangtho mah hi. Halleluiah. Mary in a lung a pai tak ciangin ah a vek khempeuh nuam kim lo hi. Kei hi peuhmah naupai cih hun lo a naupai hong ci thei leh Moses thukham suang tong leng lum dia bangzah bangzah i mu kei nam maw? Amah thukham nuai om ahih cianga tuate khempeuh a lungsim sung ngaihsun ngaihsun, Joseph in zong ngaihsun ngaihsun in ahi zongin ah nau a suah tak ciang a lungsim sungah nakpi taka lungdam hi. I sanggam RC te Siangtho Mari zah Pasian nu aw cia Pasian nu na pia hi. UPC te mai-ah UPC te a din mai Pasian nu Mary nong piaksak hi. I sanggam RC te halleluiah. Heh lo hiang nuam veve ang amau eite nih advertise cawm ia hoih takin a eite mai-ah UPC pen 45 kum a ding pak bek hi. A yang tua ma a tenah Siangtho Mari zah Pasian nu aw cian Jesu Pasian e a sangte a pianna nu Mary pen Pasian nu a cin nong record sak hi ni. Halleluiah. Tua ahih manin ei zong tuni-in ah ei sung mahmah Mary dan a Topa dia kiphal tak a hi leh ling le kiak hong pai phial zong Topa hihte khempeuh nawk zawhna tha hong pan ding. Vekpi in dingto ni ei le praise and worship te hong pai bo maw? Sangpenpa aw, hong liansak ung a cih sak hawm hiauhiau sin ni maw? Praise and worship te hong pai bo. Nang bang kua dang om lo hi a cih sa nin maw? Tuni Pasian kiangah thu ngen ni, Topa aw, nena panin mangmang na teci hong pan ciang i theih loh thute, i tuakkhak thute, kua gengen thute aw, i mai-ah vai tampi tak om ve, awngmian muhna tampi tak om ve, awngmian loh theihna tampi tak om ve. Setkan 26 sungah awngmian mipa leitungah kithei vauvau a, a khua tui a kithei lo, a puapa a khamtung a kithei ngai lo, a kitheih nading amah setkan 26 sungah awngmian ahi lo. Nang zong i nuntakna sungah vantung thuah leitung thuah awngmianna i Pasian Bethlehem ah hong piang Jesu sungah om lai. Halleluiah. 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 Topa aw, tuni ka lungtang sungah nangman mun hong la in, nangman hong luah in, ci-in ah Pasian kiang ki-apna thungetna nei khawm ni. Halleluiah. Halleluiah, Topa, nangma suah nopsakna, Topa, a takin ka mimal sung uah, ka innkuan sung uah, ka pawlpi sung uah, Topa Pasian aw, a takin Topa Pasian aw, thupha ngah nu, thupha ngah pa hong hisak ciat ta in. Elizabeth in Mary kiangah numei khempeuh lak pana thupha ngah pen nu a cihna kammal tuni-in kote tungah a thakin hong tungsak ta in. Nopna om ta hen. Halleluiah, leitung Ukpa nangmah liang ko tungah Topa, ukna, vangliatna, aana khempeuh Topa a om mah bangin tuni Topa na hehpihna kicing thuphate na tanote tungah Topa nisimin Topa nangman hong ompih den tawntung ta in. Eite hong it a, a sisan mantam tawh hong lei, niamna ding munah kiniamkhiat taka hong pai, vantung nuam penpen munah hong nei a, lei-ah om a, itna tawh sihtan donga hong it Pa Pasian kiang pan hehpihna thupha, Kha Siangtho a nopsakna thupha, tuni a hong kikhawm khempeuh le hong kikhawm zo lo mundang gamdang state dang a omte tungah Jesu suah nopsakna thupha tuni a kipan a thakin hong tung den tawntung ta hen. Halleluiah. Lungdam hang ei le, lungdam hang ei le, lungdam hang ei.